Banku Sentrál Timor-Leste halo sensibilizasaun ba estudante ensinu báziku sira kona-ba produtu Konta Ha'u-nia Futuru. Sesta ne'e Banku Sentrál Timor-Leste halo lansamentu kona-ba kampaña edukasaun finanseira no sensibilizasaun ba produtu Konta Ha'u-nia Futuru iha munisípiu Ermera. Aleinde ne'e, BCTL mós halo sensibilizasaun ba estudante ensinu báziku sira iha munisípiu Ermera kona-ba oinsá atu komprende di'ak liután maneira, termu no kondisaun ba konta poupansa labarik sira, hahú husi idade tinan 0 to'o idade tinan 17. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, esplika atividade ne'e importante tebes ba estudante sira, tanba antes ne'e BCTL halo ona kooperasaun ho Ministériu Edukasaun hodi divulga informasaun ba estudante sira, nune'e ba futuru bele halo poupansa osan iha banku sira, molok tama ba idade produtividade. Lansamentu ba kampaña edukasaun finanseira ne'ebé ke ita hahú iha Gleno, ho lansamentu ida-ne'e ita sei halo kobertura ba munisípiu tomak sobre oinsá atu eduka ita-nia sidadaun ba nia koñesimentu ba área finansas ninian, ka ita bolu dehan literasia finanseira. Klaru ke ba ida-ne'e ne'e servisu hamutuk ho entidades relevantes sira, liuliu ho instituisaun finanseira no Ministériu Edukasaun. Segundu, maka ohin mós ita halo sensibilizasaun ba konta poupansa Ha'u-nia Futuru. Konta ida-ne'e ne'e hanesan konta ne'ebé ke inan-aman sira bele loke konta iha banku komersiál sira hodi rai osan ba nia oan sira, i para nia oan sira bainhira atinje ona 16 anos idade, sira bele iha osan hodi uza ba sira-ninia vida. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera konsidera atividade ne'ebé refere benefisia estudante sira, tanba eduka estudante sira atu rai osan ba futuru. Ho formasaun sira iha hanesan ne'e bele ajuda. Ida. Segundu, ida be importante liu maka kona-ba ida Ha'u-nia Futuru ne'e. Quer dizer, labarik ida desde nia sei ki'ik, ita komesa rai ona osan balu, halo poupansa balu ba nia. Ida-ne'e atu tulun inan-aman sira, wainhira labarik ne'e remata ona nia estudu, bá iha universidade karik, labele halo todan liu inan-aman sira atu buka osan oinsá atu labarik ne'e nia be inskrisaun bá iha universidade sira. Ida-ne'e tulun di'ak kapás, ya, inan-aman balu halo tiha ona buat ne'e. Ida balu seidauk tanba hanesan ita hatene. Ema balu wainhira nia iha osan, nia hanoin halo buat seluk de'it. Nia la investe iha edukasaun, nia la investe iha saúde. Entaun nia impaktu ne'e mak ne'e kuandu labarik sira remata SMA, sira la hatene sira atu bá kontinua estuda iha ne'ebé. Reprezentante inan-aman no estudante sira mós orgullu tebes, tanba liuhusi atividade ne'e bele fó motivasaun di'ak liután ba estudante no inan-aman sira atu halo poupansa osan. Hanesan inan ida sente orgullu tebes, tanba husi Banku Sentrál bele mai halo kampaña ba iha munisípiu Ermera, atu bele fó, ida-ne'e hanesan motivasaun di'ak ida, fó mai inan-aman sira hotu iha Ermera, bele halo poupansa ka rai osan ba iha oan sira-nia futuru. Ba futuru, ami mós sei fahe hanesan profesór ida, ami sei fahe mós informasaun ba estudante sira, atu bele rai osan, katak no mós poupa osan, hodi nune'e bele ba garantia ba sira-nia futuru ne'e, karik sira bá iha eskola karik, sira bele la presiza inan-aman nian, maibé sira iha poupansa rasik ona. Ha'u kontente demais, wainhira mai iha ne'e primeira vez, ha'u hasoru ho BNCTL sira, no osan ne'e bele ajuda ita to'o idade 0 to'o 17 anos, no iha 17 anos mak ita bele foti. Programa kampaña edukasaun finanseira no sensibilizasaun ba produtu Konta Ha'u-nia Futuru, antes ne'e Banku Sentrál Timor-Leste halo ona lansamentu ba dahuluk iha loron 29 fulan Novembru tinan 2024. Tuir planu, Banku Sentrál Timor-Leste sei kontinua habelar informasaun ba atividade ne'ebé hanesan ba munisípiu sira seluk, hodi enkoraja estudante no inan-aman sira ne'ebé inisiativa atu halo poupansa ba futuru. David Gonçalves, Celina Lopes, GMN.